Tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga, R2K machye machyang lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ngai Araw re, dai ni gaw R2K machye machyang lamang kaw na hkumhkrang a hkam jan n-gun rawng na matu sha ra ai malu masha ni hpe tsun dan mat na re. Du hkra ladaw galai sha ai aten du sai majaw, kap chye ai mahkalawng ana bai byin wa nga ai. Ndai zawn re aten hta nta masha langai machyi ai hte, ngam ai nta masha ni mung hkan kap chye nga ai. Dai majaw, du hkra ladaw galai ai hkan nna byin chye ai ana ahkya, ali awaw ni hpe ninghkap makawp maga na matu, masha shagu hkumhkrang hkam jan n-gun nga na ahkyak ai. Hkumhkrang hkam jan lu na matu, hkumhkrang n-gun wa ai malu masha law law sha ya ra nna, yup hkru hkru yup la na matu ahkyak ai. Grau nna, ndai zawn, du hkra ladaw galai ai ten hta, tau makawp maga let, hkumhkrang hkam jan n-gun nga na matu, sha ra ai malu masha ni gaw, hpa malum nsin, ushan hpa malum shing n rai, nra shapyaw nsin zawn re ai lusha ni gaw, n-gun yawm taw ai aten hta, hkam jan n-gun hpe lawan ai hku bai jahpring ya lu ai sha n-ga, hkumhkrang kata na hka dat hpe mung jahpring ya lu nga ai. Bai nna, mahkalawng ana machyi ai zawn re ai, matut byin nang chye ai, hkamja lam manghkang ni hpe mung makawp maga ya lu nga ai. Hpahka, hpahka hta bacteria ninghkap ai dat hte antioxidant rawng ai majaw, bacteria ana kanu ni hpe ninghkap gasat kau ya lu ai. Dai majaw, hpahka lu ya ai gaw, hkumhkrang hkam jan n-gun a matu kaja nga ai. Di amyu myu, udi, hkai pyat di ni kaw e, protein hte vitamin ni law law lawm ai majaw, hkam jan lu na matu n-gun jahpring ya nga ai. Sit ai namlaw namlap ni, salau lap, chyinghkrang sit zawn re ai, si mai lap ni hta, vitamin C, vitamin B complex, vitamin E hte magnesium ni rawng ai majaw, hkumhkrang hkamja n-gun hpe sharawt ya lu na matu, sit ai namlaw namlap ni hpe sha ya na htap htup nga ai. Nai sam, nai sam gaw hkumhkrang hkamjan n-gun hpe jahpring ya ai vitamin A lawm ai majaw, sha ya na matu htap htup nga ai. Shakau hpraw, shakau hpraw gaw tukwi mahkalawng ana n byin hkra tau nau makawp maga ya lu ai zawn, tukwi ana byin taw ai aten hta mung, hkyem sa mai sai lu na matu karum ya lu nga ai. Shakau hpraw hta lawm ai allicin dat gaw tukwi byin shangun ai bacteria hte virus ana kanu ni hpe kasap ninghkap kau ya lu ai majaw, sha ya na matu htap htup nga ai. Nga chyu jahkri, nga chyu jahkri hta rawng ai protein dat gaw hkamjan n-gun hpe kaja shangun nna, yu hkraw machyi ai hpe hkyem sa shangun lu ai majaw, jumdwi n bang da ai nga chyu jahkri jat jat hpe sha ya na matu kaja nga ai. Hkyeng ai ashan, dumsu shan, wa shan, bainam shan ni kaw e, protein, iron, vitamin B12, zinc hte kaga kaja ai dat ni lawm ai re majaw, bat mi hta lahkawng lang ram sha ya na matu kaja nga ai. Shapre amyu myu, shapre kaw e fiber, iron hte protein ni lawm ai majaw, hkumhkrang hkam kaja lam hpe sharawt ya na matu sha na kaja nga ai. Nga chyu, nga chyu kaw e calcium hte protein rawng ai majaw, hkumhkrang hta n-gun rawng na matu lu ya ra ai. Kawp ja, tum hpan ni, buhkrawp si, nbu si hkan e, masha hpe akyu jaw ai sau dat, vitamin E rawng ai majaw, hkamja lam a matu sha na kaja nga ai. Dai hta n-ga, hkumhkrang hkam kaja zalet kungkyang na matu, shani shagu exercise galaw ai, yup hkrup hkru yup la ai hta n-ga, hka law law lu na matu mung, n malap ga law. Yu madat la ai tsawra ai myu sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Ana ahkya kaw na san gang nga u ga, ngu nna shakram let, umding dat nngai.